Aziya Julair 1 tarík 2024, cómbare kissú hóbor loi RGTV r torfóttun házir ói giyé. Rakhine National Political Party híbaye registration application tuille de híyanore Bormar sorkare reject gorí félaiye. Rakhine National Party re reject gorí félai de wajá óilde 7 lomboror kanun section 7 or motabe no de híyanolla buli military torfóttun reject gorí félaiye buli hoiyé Julair 1 taríkor mazé Myawaddy News Agency r mazé. Military Council e order diyé de hár uggúa decór bútore asé de political party ttún register gorá foribó buli hoiyé. Amotto Januarir 26 tarík 2023 or noiya kanun banaiyé de mozin uinore register gorí no faribó buli hoiyé, ziíne niki Bormar military r kanunor hélaf zar ar dase Bormar sorkar loi lorai gorér hátiyar dóri hítarar sáñt zentará de hétarar application ore reject gorí félaibo buli hoiyé. Section 7 kanun mozin 80 waloti party re reject goijjé buli hoiyé, kintu 47 party re approve goijjé buli hoiyé. Rakhine National Party ye military re age support goijjó, 2021 or mazé kanun lafalai loti military re support no goríbo buli hoiyé. Rakhine National Party hoó de híba register no goilleyo 2014 or mazé híba boni aiccé de buli hoiyé. Rakhine National Development Party de Rakhine Democratic Party loi miliyare banaiyé de buli hoiyé 2014 or mazé. Amerikar New York Utica hoó de zaga híyanor mazé Bormattú aiccé de Kayin community r uggúa 13 bosóijja fuare fulic ókkole investigation gorédde héçe guli mariyare mari félaiye. Fulic ókkole hóbor fail de hé motabe duwá fuare antacá goijjé de héçe investigation gorédde, héntu duwá fuattú uggúa fua dái goi. Loraiyare dóri faijjé, kintu dórar mazé fuabáye guli uggúa ñelai fán laiggé de híyanolla buli ar uggúa fulice sínattún guli mari mari félaiye. What the fuck did he shoot? Back up! Back up! Back up! He's got shots fired! Got shots fired! Let me see. I don't know where the gun right there. Gun right there. Up in the cross street. We need to block those off. Hey, give me a light here. Give me a light here. The 900 block of Shaw needs to be closed off. You're good, man. Fore investigation gorédde héçe guli híba sóiyi guli no, hín uggúa BB gun buli hoó de, uggúa gun buli hoiyé police commissioner e. BB gun hoó de hín hodún faittai mare de gun, ar dase fuainde kéla de gun or dóilla gun buli hoiyé. Fua híba maronor zoriya Kayin community de ar dase dage bazar manúic ar bout manúic Amerikar mazé beca beci narasi daháiye fulicor hélaf. Fua híbare mar de nottór mazé dage bazar manúic uggúaye video record goijjíl, héçe dahá giyé hondila gorí maijjé de ar fulicor sínar mazé video record goré de héçeyo dahá giyé hondila gorí fua híbare maijjé de. Family, it's because they lost the child. Surrounding the family is their native community, the Karen people, who left Southeast Asia to escape attacks by the Burmese military. So he from Thailand's refugee camps, which is called Ong Phiang, Ong Phiang camp. So he moved to Utica, New York, about 8 years ago now. From now, 8 years. Bicí maincé yián beca bicí nainsaf óiye buli hoiyé añctho kelaicca gura fua híballa. 13 bosóijja Kayingor fua híballa loiyare beca bicí fight gorí zar buli hoiyé, insaf fafán fight gorí zaibo buli hoiyé. Police commissioner edde Utica r mayor yo wada goijjé investigation goríyare insaf fafán sáza di zaibo buli hoiyé fulic tiní zonore. Fulic tiní uore ehónor hálotor mazé suspend gorí diyé, sámme court ottu ki hoó de híyanore saiyare sáza di zaibo buli hoiyé. Kintu 13 bosóijja fua híbar family r torfóttu fulic ítare zindigi bosórolla ziyólot dibálla aros goijjé. Turkir mazé Istanbul hoó de zaga híyanor mazé Junor 30 tarikor mazé propane tank hín uggúa ekkán restaurant or mazé fúçiyare fañs zon manúic mara giyé ar 63 zon gáyel óiye. Gasor tanki íba fúçedde ottór mazé dage asé de uggúa security camera mazé record óiye, híba saiyare beca bicí maincóttu taajjub laiggé buli hoiyé. Propane tank híba fúçonor zoriya Dhage Bazar bilding edde gari ókkol aró bout mal ókkol luksan óiye. Estambulor governor Suleyman Elban híba hospitalor mazé zaiyaré zohóm háiye de ítararé saiyégoi, 40 zon górot zaigoi faijjé buli hoiyé daba ucúk goríyaré. Gesor thanki híba fúitte de híyanolla uggúa maincóre andacá goríyaré fulice dóri felaiyé, hítare talaci lor. Cónibare manúic íte gesor thanki híba bodolli de buli hoiyé, roibare fúçi giyói buli hoiyé. Roibare fúitte de híyanolla buli manúic ítare andacá gorí dóijje de. Iín olode aziyar hóbor, sámmer hóbor ókkol faibolla buli onora RGTV loi juri táko.